mwabo ng'aki bono batagete gotwagachera minto nyango batogendete gokora buya korubuna abadirector gitu baito basoeta orengaki ya Peter Munya ndoje ng'e togendete gokora buya tokae gu 40 buna abande bariete 10 ntu tokae gu 22 we are doing well ndo manyete ng'ente onye nenda mwamu yarira abantu abo batotebi ng'ang'aki batagete so gotwachire ga gokonda mwegente in highest order ntu manyete ase nabwate echae gose tabwati nabwate anya tabwati anyamanse kabisa atotigera abana baito buna ababake buna ngete ng'ana ina baria babange tu abasomerie echae togosaba epona bagateba naki divide and rule so batagete kwantete ng'a divide and rule eye mine tinga batagete wite ko company for example ri company ya nyango beranda tifu ande KDDA so batagete ko nyita gara tanda chaba sasini ko mipino batura soka tenga no nyina abantu abande mbare in for of dia so gotaka gosaria company yetu so tutagete gosaba nyasaye nane ntogendete gosaba atokonya totwara obomo nobwanjani abana baitu basome nantu tobeke yange turi nyasaye tigachi abakune batoretere embusuro ribagayira tiri bagotoretere ebitina ase abaremi kero kende turasinyukura achitundu bari ase eng'encho ya mang'ana siasa kamuranja abarari baito ase mokobanyora bakani batokorera echae buna ekemeri gia amauga giasirire gusii ebisaku binde mbibwata amauga kare twagatwarira amauga nikagwa ni echae basaririe amauga pi nande bono batakire kuiranira echae ase eng'encho ya siasa gaki abarari ekera kuri gichikura tigacha sabe chikura buya tari gwetera ase chitundu bari naso borimi bwechae nabo turatwara bokongu bwaito botusumbuete buna ntu abarimi lakini etoko bosikweya turu chi director jeito ne factory yaito tutanie ngia ya tutani ndiringa omurimi aletre chae tundu bari ere mbese na endenga kera yasegigwe yabere chae mwamu ekogende echiro ebintu mbire bigokorwa butokong'e ya tutani eto ikonyari goririgia akato akati preparation yonsi ogokumia konene igotwanyora naende ng'a abantu abao bachire bagoteba ng'egente gikerusi kwororo asera na kitwacha kodikira ng'a gente kinge konyarekana ekine biasara byeito eirane bune konyarekana egere ebiasara bitu byako babigokorekana buya egento kende ya kabere twanyorire ng'a abalimi baito ntate kubasomi ng'a alinga kitoko nako bakwana stundu bali koranje kababororo na ndimo koigwera munabona masoma maneto nkurase abaoni baito bagatechari toko gatire bitonga igego salika yasalie sumerie ekorosia obwansu bwe chai yagera nayo gotorete buya matabire nenkoro obwansu kwa bosaliri bokuru rero kimogo tebiguna abanya committee baino amasoma ya makamake tigatokonye na indege ntokende tu abeto gosomwa situ kuri rero muna intu abalimi nto basakubwatia mang'ana abana siasa abali sikaria batagete bakogokie ayogendeka lakini baadaye biasara byao bisire biasara mbibwati siasa iga bande bachire bakara gototera chiratiri chitali moderated ne factory koranje onyondo utagete gotokonya muna abalimi factory tegora atogorere achireta se factory chibe kwa somo choko bwe factory chibe moderated mune factory takire kusemuna machiko echae aganeirie aseigo abande baminto mbachangie abotoko bali balimi baito mo bwata siasa ekiara netagore ebiasara byeto na bitoko someria abana muna into abale ntutabwati kende toko tegemea echae nere yoketigari